pu éviter un tel drame. Le Conseil exécutif de Corse alerte sur les leçons indispensables, je cite, à tirer après les orages meurtriers la semaine dernière sur l'île. Au moins 5 morts. Et les autorités évoquent la possibilité de bouées de mesure au large pour détecter la violence d'une tempête avant son arrivée sur les côtes. Oui, des précipitations qui ont d'ailleurs arrosé une partie de notre territoire la semaine dernière. Une ressource précieuse face à la sécheresse qui s'aggrave en France. D'ailleurs, vous avez peut-être un récupérateur d'eau de pluie chez vous. Une eau que vous ne devez surtout pas consommer. Attention, elle est impropre à la consommation. Yasmina Katou, le pire, c'est que cette règle est valable sur toute la planète. C'est en tout cas ce que révèle une étude de l'université de Stockholm. Oui, même en Antarctique et sur le plateau tibétain, habituellement vierge de toute contamination, on retrouve des substances chimiques dans l'eau de pluie, des per et polyfluorés qui servent à la fabrication de revêtements de poêles anti-adhésives, de shampoings ou d'emballages. Ces perturbateurs endocriniens se sont répandus dans notre environnement, y compris dans l'air et dans les eaux. Et en bout de chaîne, ces substances arrivent même dans notre assiette après le ruissellement de la pluie sur les champs de fruits et légumes. Et ce n'est pas sans conséquence sur la santé, alerte Robert Barouki, directeur du laboratoire de toxicologie à l'INSERM. Un taux élevé pourrait empêcher une bonne réponse vaccinale des enfants. Ensuite, un risque plus élevé de fausses couches. Quand l'exposition a eu lieu pendant la grossesse, ça augmente le risque plus tard d'avoir de l'obésité chez les enfants. C'est quand même quelque chose qui est préoccupant. Les per et polyfluorés restent dans notre organisme plusieurs centaines de jours et de longues années dans la nature. Selon Robert Barouki, pour éviter les contaminations, il faudrait revoir la législation et interdire l'utilisation de ces substances par les industriels.